a poner a trabajar, lo primero que voy a hacer es ordenar un poquito aquí para tener el espacio libre, no vaya a ser que me tropiece, seguridad ante todo. Después de eso vamos a cortar los fierros del down tube para cambiar el ángulo de la columna frontal. Y con eso vamos a presentar el chasis y los fierros superiores y traseros. Con eso definido, recién vamos a poder empezar a soldar, ¿ya? Así que vamos a poner un timelapse de lo que se va haciendo ahora en la tarde. Síganlo.
Ya cabros, estoy para el super hoyo. Después de toda la tarde cortando fierritos, tenemos la O del chasis armada. Y todo está cuadrando perfectito, así me gusta, se ve bonita. Es tal cual como el plan del que conversamos en la tarde. Hoy estoy súper despeinado ahora, con la careta. Está todo tal cual como lo conversamos en la tarde. Vamos bien, está funcionando. Tuve que meter más soldadura de la que tenía pensado con la máquina de arco. Pero nada, hasta ahora son solo pinchazos. Y nada, pues espero que eso no afecte con distorsión de la pieza. Y los soldadores, si es que hay alguno, me podría pegar una manito. No se me ocurre cómo diablos amarrarlo a alguna superficie plana para después soldar el remate. Así que si alguno me puede dar algún consejito, se los agradecería caleta. Nada, pues voy a cambiar de cámara y les muestro. Ya estamos. La Broad Tracker es un poquito más larga que la CGL. Igual se nota, pero no es tanto. Y si se fijan, finalmente van a tener el mismo alto. Pude hacer un par de correcciones para que sobre el estanque y bajo el fierro superior me quepa el estanque, sobre el motor y bajo el fierro superior, ahí sí. Oigan, sal de ahí, pues estoy grabando. Sorry. Nada, pues tengo ese palito ahí para equilibrar el motor, pero como les decía, va medio. Y nada, pues, siguiente episodio serían las patas para la rueda trasera. Y vamos a darle una vueltita a esto. Aquí tengo que cortar esa punta porque en realidad es un retazo nomás que me quedó del trabajo anterior. Motor ahí va medio. Hicimos una soldadura nueva ahí para la columna de dirección. Tengo que rellenar, me quedó un poco abierta esa boca de pescado. Es difícil hacer bocas de pescado con ángulos. Los que trabajan en soldadura me van a entender. Y estos son los pinchazos que les decía que tuve que hacer en los pliegues para evitar que se me vayan doblando al hacer tensión del marco. Va quedando de frente, desde arriba y de costado. Gracias por mirarme, chiquillos. Acá a la izquierda, a la derecha, en realidad no me acuerdo nunca dónde va el botón de suscribirse. Y de verdad les agradezco todos los comentarios. Saludos a Chile Café Racer, a toda la comunidad que estuvo comentando harto, nuevamente a los que os comprometieron ayuda. Hasta ahora nada no ha sido necesario, pero siempre se agradece. A todos los que están mirando, atentos, y a seguirle dando, pues cabros, cuídense, lávense las manitos y no salgan de la casa. Nos vemos, yo cacho, mañana o pasado con las patitas traseras del motor. Chao.